דינסטאג פרשת חוקת תשפ"ב, ברוכים הבאים בשם השם אידישע תורה זכות וכל בנים זיין די גאנצע חשובע עולם, קיין עין הרע דער עולם קומט די זיבן שיעורים צוויי מאל א טאג מען בעט יעדער זאל קומען בייטאג און ביינאכט, היינט ביינאכט וועט זיין די סקווערע דיין אם ירצה השם, יעצט היינט האט מען די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון דער דראהביטשער רב הרב הגאון אברהם קלמן שי' באב"ד, רעדט וויכטיגע עניינים וועגן די הייליגע מצוה עזוב תעזוב עמו דיני פריקה טעונה, דראהביטשער רב שליט"א. ראשית, די גאנצע חשוב'ע ציבור, בראשם די חשוב'ע מארגנים שליט"א, מיט'ן אייבערשטנ'ס הילף וועט מען זיך משתדל זיין צו רעדן אפאר הלכות, וויכטיגע הלכות, פון א מצות עשה דאורייתא, פון עזוב תעזוב עמו, און פון מצוה פריקה טעונה. איז אזוי, ס'איז א הלכה וואס איז כסדר נוגע צו העלפן א צווייטע איד, במילא קען מען טאקע נישט אויסרעכענען אלע פרטי פרטים מיט אלע משלים ווען דאס איז שייך, נאר וואס דען? מען וועט אויסרעדן, מען וועט זיך משתדל זיין אויסצורעדן אפאר כללים, און במילא וועט דער מענטש וויסן ווען עס איז אים נוגע וואס ער האט צו טון. ס'איז דא א פסוק אין פרשת משפטים, שטייט אזוי, קאפיטל כ"ג פסוק ה', כי תראה חמור שונאך רובץ תחת משאו, דו זעסט א חמור וואס פאלט אונטער זיין לאסט, ער קען נישט דערהייבן די לאסט, ער גייט און ער שלעפט שווערע פעקלעך און ער פאלט אונטער, וחדלת מעזוב לו, איז רש"י מסביר ס'א לשון בתמיה, עסטו אים נישט העלפן, עזוב תעזוב עמו, א מצות עשה דאורייתא פון עזוב תעזוב עמו, און דאס ווערט אנגערופן די מצוה פון פריקה, פארוואס? דער חמור פאלט אונטער זיין שווערע לאסט, ער קען זיך נישט קיין עצה געבן מיט די משא וואס ער טראגט, איז דא א מצוה פון פריקה, זאלסט עס אראפנעמען און זאלסט אים אפלאדענען פון זיין, זאלסט אים אפלאדענען פון זיין, פון זיין, פון זיין משא. די צווייטע פסוק איז אין פרשת כי תצא, קאפיטל כ"ב, פסוק ד', שטייט לא תראה את חמור אחיך או שורו נופלים בדרך, ס'פאלט די שור איז שוין אראפגעפאלן, והתעלמת מהם, און דו האסט דיך באהאלטן פון זיי, האסט דיך וואס מאכן פארהוילן, הקם תקים עמו, דאס איז די מצוה פון טעינה, די חמור איז שוין אראפגעפאלן, און מען דארף אים אויפהייבן און אנלאדען צוריק די פעקלעך, איז דאס איז די מצוות עשה פון הקם תקים עמו, און דא קומט שוין צו א לאו אויכעט פון לא תראה את חמור אחיך. און דאס איז די מצוה טעינה פריקה, און אזוי ווערט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך אין סימן רע"ב, שטייט אזוי, מי שהיה פוגע בחבירו בדרך, אז ער טרעפט זיין חבר אונטערוועגנס, און די בהמה איז רובצת תחת משאו, און די מחבר לייגט צו אז דאס וואס איך זאג אז ווען די חמור האט א שווערע משא דארף איך אים העלפן, איז נישט קיין חילוק ווייל ס'דא וואס האבן געוואלט זאגן אז וויבאלד די פסוק זאגט משאו מיינט עס נאר טאמער מ'האט אים לכתחילה נישט צוגעלייגט קיין צו שווער פעקל, איז דא וואס ראשונים האבן געוואלט לערנען אז טאמער האט מען לכתחילה געלייגט צו א שווער פעקל איז שוין נישט דא די מצוה ווייל ס'איז דווקא משאו הראוי לו, איז דער מחבר קומט עס אויסשליסן, נישט קיין חילוק וואס א פעקל, אוודאי די פסוק אין די גמרא און די שולחן ערוך רעדט מען פון חמורים בהמות, אבער אונז מוז פרובירן צוצוברענגען מקרב זיין אל השכל צו אונזער היינטיגע מציאות, איז מיטן אייבערשטנ'ס הילף איז שטייט דא אז כ'האב נישט קיין חילוק וועלכע משא, און דער מחבר זאגט קלאר אפילו עס איז געווען יותר ווי ער קען דערהייבען, איז די מצוה פון לפרוק מעליה די מצוה פון עזוב תעזוב. און טאמער האט ער עובר געווען, האט ער עובר געווען אויף די עשה און אויף די לאו, אזוי שטייט אין מחבר. פאר מען גייט אריין אין שיעור, אוודאי אין שולחן ערוך רעדט מען פון גשמיות'דיג העלפן, אבער מען דארף וויסן אז אין רוחניות איז אויך דא אזא זאך ווי עזוב תעזוב. קודם איז דא די באקאנטע חיים הקדוש, חיים הקדוש רעדט ביי השבת אבידה, זאגט ער אז ס'איז דא השבת אבידה, א צדיק דארף מעלה זיין די נפשות פון א איד, זאגט ער אז דאס וואס שטייט כי תראה חמורך רובץ תחת משאו, זאלסט נישט מיינען אז טאמער איינמאל האסטו צוריק געקערט א איד איז גענוג, אבער טאמער פאלט ער אונטער דארף מען אים כסדר הייבן, נאר מען דארף אים כסדר אויפהייבן, אזוי שטייט אין חיים הקדוש אויפן פלאץ, און דער חיים הקדוש רעדט דארטן א צדיק אויפהייבן נשמות, איז אבער אפילו אונז זעמיר נישט אין דעם מצב, אבער ס'איז נוגע טאג טעגליך. זאגן א גוט ווארט פאר א איד, מחיה זיין א איד, געבן א קאמפלימענט פאר א מענטש, דאס איז די הקם תקים עמו, דאס איז טייטש א מענטש, יעדער מענטש גייט דורך שווערקייטן אין לעבן, אבער מען קען, מען שטייט אויף אמאל צופרי, ס'גייט עפעס נישט, נישט דאס לערנען, נישט דאס דאווענען, נישט דאס ארבעטן, מען איז אנגעצויגן, מען איז נערוועז, קומט א איד און ער זאגט א גוט ווארט, און ער הייבט, ער איז מקיים דעם הקם תקים עמו, דער מענטש ווערט אויפגעהויבן, ער ווערט ווי מען רופט אין א גוד מוד רופט מען דאס, און ער קען לערנען, ער קען דאווענען, דאס איז א וויכטיגע מצוה פון עזוב תעזוב, פון הקם תקים, ס'דא א ווארט פון הייליגן מיטל בעלזער רב שיעלע בעלזער זכרונו, האט ער געזאגט פארוואס ביי מצורע ברענגט מען צוויי פייגלעך, אחת שחוטה ואחת חיה, מילא שחוטה איז צו ווייזן אז גערעדט לשון הרע טויג נישט, דאס איז די שחוטה, וואס איז די לעבעדיגע? זאגט ער די לעבעדיגע קומט צו ווייזן אז האסט געהאט א חטא, ס'איז דא ווערטער וואס דו האסט יא געדארפט רעדן, דו האסט עס נישט גערעדט, זאג א גוט ווארט פאר א צווייטע איד, וועגן דעם ברענגט מען די ציפור החיה. נאר פאר מ'גייט אריין די הלכות, דערמאנען א מורא'דיגע גמרא אין תענית דף כ"ב, זאגט די גמרא דארטן אז ס'איז געווען עס איז געווען דארטן תנאים מ'האט געטראפן אליהו הנביא אין די גאס, האט מען אים געפרעגט ווער זענען די בני עולם הבא דא? איז איינע פון די זאכן וואס די גמרא זאגט דארטן אז ס'איז געווען צוויי מענטשן זענען וואס האט געזאגט זיי זענען זיי זענען בני עולם הבא, און מ'איז זיי געגאנגען פרעגן וואס איז זייער ארבעט, וואס איז זייער מעשים, האבן געזאגט זיי זענען בדחנים, זיי מאכן פרייליך מענטשן, און זיי מאכן שלום בין איש לרעהו. איז שלום בין איש לרעהו אז פון דעם קומט עולם הבא, דאס איז דאך א דבר פשוט דבר שלום, אבער וואס דער פרייליך מאכן איז אלע זאגן ס'מיינט נישט סתם דזשאוקס מאכט זיך נאריש, איז די מהרש"א זאגט אויפן פלאץ א מורא'דיגע מהרש"א, ווען א מענטש איז צוגעלייגט איז נישטא קיין השראת השכינה, דארט איז דא עצבות און נישט דא קיין השראת השכינה, די בדחנים זיי האבן אויפגעלעבט א איד, נישט מיט קיין נארישע ווארט, אבער זיי האבן געמאכט פרייליך, זיי האבן געמאכט גוטמוטיג, און זיי האבן זיך געברענגט די שכינה הקדושה צו אים, דאס איז דער הקם תקים עמו. און יערות דבש זאגט א מורא'דיגע ווארט אין דעם ענדיגן דעם ענין, יערות דבש זאגט וואס הייסט מ'האט געמאכט ווערטלעך, זאגט די יערות דבש א מורא'דיגע זאך, זיי האבן געפרעגט אליהו הנביא וויאזוי קען א איד אויף די וועלט טועם זיין עולם הבא, זיי האבן נישט גערעדט פון עתיד לבוא, זאגט די יערות דבש רבי יונתן אייבשיץ די איינציגסטע וועג איז וואס א איד קען האבן אויף די וועלט עולם הבא, אז ער לעבט אז אלעס איז דער אייבערשטער, ס'איז גארנישט דא אזא זאך דער האט געטון, דער האט געמאכט, אלעס איז דער רבונו של עולם, דאס איז עולם הבא אויף די וועלט. הני בדחנים זיי האבן משמח געווען די מענטשן זאגט די יערות דבש, זיי האבן אריינגעברענגט אין יעדן איינעם אז אלעס וואס גייט פאר אויף די וועלט, ס'נישט דא דער, ס'נישט דא ראובן, שמעון, לוי, ס'איז אלץ נאר דער בורא כל עולמים. אבער על כל פנים אז מ'גייט רעדן פון עזוב תעזוב און הקם תקים, א מענטש קען טויזנט מאל א טאג זיין די גרעסטע עסקן, די גרעסטע מקיים מצות עשה, זאג א גוט ווארט, און חלילה חלילה אוודאי נישט פארקערט און פארקערט. יעצט לאמיר אביסל אריינגיין אין די הלכות. איז אזוי, אין די פוסקים, מען זעט פון די פסוקים אז בעצם איז דא דא צוויי זאכן, די פסוקים רעדן פון דיני פריקה טעינה, מיט א גזירת הכתוב אן הלכה פון פריקה טעינה, אבער חוץ מזה בעצם איז דא נאך א דין, ס'איז דא א דין פון צער בעלי חיים. וואס איז די מקור פון צער בעלי חיים? ווי זעט מען אזא זאך? איז רש"י אין מסכת שבת דף ק"ח עמוד ב', קכ"ח עמוד ב', זאגט רש"י הקדוש אז דא איז טאקע די שורש, ווייל ס'שטייט עזוב תעזוב עמו, איז טאקע דא דא כללי הלכות פון פריקה וטעינה, אבער איך ווער אויך געוואר אז ס'דא א מצוה פון עזוב תעזוב עמו. די גמרא דרש'נט אין בבא מציעא, ברענגט פון די גמרא, די גמרא דרש'נט טעמא דקרא. די שתים מקובצת ברענגט פונעם ראב"ד, ס'שטייט א פסוק אין פרשת כי תצא, לא תחסום שור בדישו, ווען די שור אקערט טארסטו אים נישט פארמאכן זאל נישט קענען עסן, איז פון דעם איז די ראיה אז דא צער בעלי חיים. די רמב"ם זאגט אז די רמב"ם אין מורה ברענגט, זיי ברענגען אלע צו פון די רמב"ם אין מורה נבוכים, אז די מלאך האט פארגעהאלטן בלעם וואס האקסטו אן אייזל, וואס ארט דיך אז מען האקט דעם אייזל? ניין ווייל מען טאר נישט האקן א אייזל, ס'איז צער בעלי חיים. און חתם סופר זאגט אז ס'איז א פסוק פון די וואס מען זאגט ביי תהלים רחמיו על כל מעשיו. על כל פנים איז דא א דין פון צער בעלי חיים, און די גמרא איז דן א גאנצע אריכות איז צער בעלי חיים צו צער דאורייתא, אין הלכה פסק'ט מען אז ס'איז צער בעלי חיים דאורייתא, און שטייט טאקע דא אין הלכות פריקה וטעינה אין סימן רע"ב סעיף י' אז א מענטש האט געטראפן צוויי צוויי פעלער פאר זיך, איין בהמה וואס טראגט שווערע פעקלעך, און איין בהמה וואס איז שוין אראפגעפאלן פון די שווערע פעקלעך. וועלכע ביידע א מצוה פון פריקה און א מצוה פון טעינה, דארף ער קודם מאכן זאגט די מחבר זאלסטו קודם מאכן די מצוה פון פריקה, ווייל דאס איז דא צער בעלי חיים. פארשטייט זיך אין צער בעלי חיים איז דא זייער אסאך נקודות, חוץ דעם ענין פון טראגן און אנלאדן פעקלעך. מצער זיין, הרג'נען, פארשידענע זאכן, אבער מיר נישט אריין גיין אין דעם משוגע די אלע זאכן, דאס איז מיטן אייבערשטנ'ס הילף א שיעור פאר זיך, אבער מיר נאר רעדן לגבי זיך משתמש זיין לגבי פריקה און טעינה. איז יעצט אזוי, די גמרא קלער זאגט אין קידושין, ברענגט די גמרא דף ל"ב, אז די חכמים האלטן אז ב. אז די חכמים האלטן אז בעצם וואלט נאר געדארפט שטיין וואלט נאר וואלט נאר געדארפט שטיין איין פסוק, ס'וואלט נישט געדארפט שטיין סיי סיי פריקה און סיי טעינה, פארוואס? ווייל די גמרא זאגט אזוי אז ס'וואלט געדארפט שטיין וואלט געדארפט שטיין נאר די מצוות פון טעינה, וואלט איך געזאגט אזוי, פריקה איז דא צוויי חסרונות, איינס ס'דא צער בעלי חיים, דער בהמה ראנגלט זיך ארום ער קען זיך נישט דערהייבן מיטן פעק וואס ער שלאפט, וואס ער טראגט, און נאכדעם איז דא חסרון כיס, דעם איד'ס געלט ווערט א תל, דער בהמה ווערט א תל. טעינה איז דאך אסאך גרינגער, טעינה עס איז נאכנישט עס איז נישט חסרון כיס, ווילאנג ער לייגט נישט אויף די פעקל ווערט די בהמה נישט קאליע, און די גמרא זאגט טעינה איז נישטא קיין צער בעלי חיים, איז די ריטב"א לייגט צו, נישט פשט ס'איז אינגאנצן נישטא קיין צער בעלי חיים, ווייל ס'איז זיכער גרינגער פאר די בהמה ווען צוויי מענטשן הייבן אויף א פעקל און לייגן עס אויף אים, ווי איין מענטש לייגט, אבער ס'איז נישט אזא צער בעלי חיים ווי פריקה, במילא זאגט די גמרא אז באמת וואלט מען געדארפט, וואלט די תורה הקדושה נאר געדארפט שרייבן די דין פון טעינת פרקים, פון אנלאדענען פעקלעך, וואלט איך געוואוסט אז מה דאך ווען איך זעה אז ס'שטייט דא א חמור וואס מ'דארף אים אנלאדענען מיט פעקלעך איז דא א חיוב צו העלפן, איז דאך כל שכן אראפנעמען וואלט איך געוואוסט. פארוואס פעלט עס נישט אויס? אלא מאי, זאגט די גמרא אז די תורה האט געשריבן צוויי באזונדערע הלכות, א הלכה פון טעינה, א הלכה פון פריקה, וויל די תורה הקדושה דא אונז עפעס א נקודה מגלה זיין וואס איך וואלט נישט געוואוסט ווען ס'זאל נאר שטיין איין פסוק. זאגט די גמרא אז דאס איז א גזירת הכתוב א גילוי אז מען מעג נעמען שכר, אזוי ווייסט מען דאך פאר א מצוה נעמט מען נישט קיין שכר, פאר פריקה, מען באלד רעדן, סתם אזוי טאר מען נישט נעמען קיין שכר, א מענטש וואס האט נישט קיין שום ארבעט און ער גייט אראפרעדן א חמור פון יענעמ'ס אייזל טאר נישט בעטן קיין געלט פון דעם. ביי טעינה איז די גמרא אונז איז די תורה אונז מגלה, א איד גייט א איד גייט אין די גאס און ער זעט דעם חבר'ס חמור פאלט אויף די פעקל און דארף זיך אנטראגן, קען ער אים זאגן באצאל מיר דערפאר, און טאמער יענער וויל נישט איז ער איז ער נישט מחויב. ס'איז א ממונות'דיגע זאך וואס מ'האט זיך מגלה געווען אז און ממילא קען מען נעמען געלט דערפאר. דאס הייסט קומט אויס אז דא א חידוש דא איז דא צוויי מצוות וואס שטייט אין די פסוקים פריקה טעינה, פאר טעינה מעג מען נעמען געלט, פאר פריקה טאר מען נישט נעמען געלט. יעצט אין פריקה אליין צו וואס מ'מעג יא נעמען געלט צו וואס מ'מעג נישט נעמען געלט איז דא א מחלוקת הראשונים פארוואס ווייל דאס איז זיכער הכל מודים אויב א מענטש האט נישט יעצט קיין שום ארבעט נישט ער שפאצירט סתם אין די גאס, ער גייט ארום, ער שפאצירט אין די גאס, ער האט נישט קיין ספעציעלע ארבעט, איז און ער דארף העלפן יענעם אראפנעמען דעם פונעם אייזל דעם פעקל, איז הכל מודים ער קען נישט בעטן קיין געלט, ס'איז א מצוה פון די תורה, דו קענסט נישט בעטן קיין געלט. וואס יא? טאמער האלט ער אינמיטן ארבעטן פאר זיך, איז דא א גאנצע הלכה אין השבת אבידה אין סימן רס"ה, אז איך האלט אינמיטן ארבעטן און איך דארף ראטעווען יענעמס געלט, קומט אויס מ'איז דא דן אויף געלט, אויף ראטעווען געלט, איז חייך קודמות, במילא אויב איך ראטעווע יענעמס אבידה אויפן חשבון פון מיין געלט, הוא הדין איך ראטעווע דא די בהמה פון יענעמס געלט, פון שאדן פון געלט אויף מיין חשבון. איז דא ראשונים וואס האלטן אז ער מעג נעמען געלט, נישט קיין גרויסע מי יודע וואס, שכר בטילה, אזוי ווי מען וואלט גענומען שכר בטילה, שכר בטילה שטייט שולחן ערוך, א מענטש ארבעט א שווערע ארבעט און מען זאגט אים וויפיל לוינט זיך דיר צו פארדינען ווייניגער זאלסט טון די גרינגע ארבעט פון אנלאדענען די חמור, דאס איז דאס מעג מען נעמען. איז דאס א מחלוקת אין די ראשונים צו צו מען מעג נעמען געלט פאר די פריקת שכר בטילה, דער מחבר פסק'נט אז מען טאר נישט, און דער רמ"א פסק'נט אז מען מעג יא. יעצט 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 אזוי, איז דאס איז די חלק פון פריקה און פון טעינה. יעצט איז דא אבער נאך א אופן וואס שטייט אין שולחן ערוך, וואס אין דעם מ'וועט פארשטיין אביסל די גאנצע יסוד פון זיך משתמש זיין מיט א בהמה, וואס עס שטייט קלאר אין שולחן ערוך אז מען מעג יא נעמען שכר אפילו די פריקה. איז אפילו איז א מענטש ער טוט יעצט גארנישט, ער האט מילא נישט וואס צו טון, זאגט ער ער האט נישט שאדן קיין פעני געלט, פון דעסטוועגן ער גייט מאכן פריקה מעג ער נעמען געלט. איז אזוי, דין פריקה וואס שטייט אין די תורה, האבן מיר דאך גערעדט חוץ צער בעלי חיים, איז דא די כללי דין פריקה. יעצט איז דא אמאל פארהאנען וואס ער וויל דארף גיין העלפן די בהמה, אבער ס'איז נישט אין די כלל. פון כללי דין פרוטה. ווען איז דאס? ס'איז דא אן הלכה, שטייט עזוב תעזוב עמו, דו קענסט, דו ביסט מחויב צו העלפן א איד, אבער וואס שטייט עזוב תעזוב עמו? לערן אויס חזל, דו ביסט נאר מחויב טאמער יענער העלפט מיט. וויאזוי וועט זיין אז יענער וועט זאגן געב א קוק, דו האסט א מצוה פון די תורה פון מאכן פריקה פון מיין חמור, איך גיי מיך זעצן אויף די זייט, און איך גיי מיך זעצן אויף די זייט, און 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 דו טראג עס דיך אראפ. אז נישטא אזא, דעמאלטס איז נישטא דין פריקה, נישטא אזא זאך, נישטא א דין פריקה. די זעלבע טאמער אין פסוק שטייט א בהמה רובצת, די בהמה פאלט אונטער, טאמער די בהמה שטייט און די פעקל פאלט אראפ, איז נישט דא די כללי דין פריקה, איז די אלע איז דארטן וואו ס'איז נישט דא די כללי דין פריקה, מעגסטו גיין נעמען געלט פאר דעם שכר, אזוי שטייט בפירוש אין די רמ"א אז די אלע אופנים וואס ס'פעלט אין די דיני פריקה, זאגט די רמ"א אין סעיף ט' אז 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 וועגן צער בעלי חיים אז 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 איז מחויב צו טון, ער איז מחויב צו טון די מצוה, כאטשיג ס'איז נישט דא די דין פריקה איז ער מחויב, פארוואס איז ער מחויב? ווייל אונז שמועסט מען א גאנצע צייט אז ס'דא צוויי נקודות, ס'איז דא א דין פריקה און ס'איז דא א דין צער בעלי חיים, ממילא אז ער זעט א חמור גיין אין גאס און די פעקל פאלט אים אראפ און די בהמה וואלגערט זיך פאר יסורים, און די בעל הבית איז א אויבער חכם און זאגט אים דו ביסט מחויב טו דו אליין, איז כאטשיג דין פריקה איז נישט דא, אבער דין בעלי חיים איז יא דא, קומט אויס ער איז עס מחויב צו טון, אבער ער מעג בעטן שכר פון דעם. דרך אגב, די עזוב תעזוב שטייט פונעם גר"א, און די זעלבע שטייט פון רבי יודא בשם באר משה ברענגט עס, און פאר החודש און אנדערע, אז דער אייבערשטער העלפט אויך א איד אין רוחניות, אבער דו דארפסט זיך נעמען, ס'דארף זיין עזוב תעזוב עמו. על כל פנים, איז דאס איז די נקודה פון פונעם צוגיין צו די הלכות, דאס איז די נקודה פון נעמען געלט. איז דא דא א מורא'דיגע קשיא וואס וואס איז זייער שווער צו פארשטיין. ביסט מודה אז ס'דא א חיוב אויף דעם איד צו העלפן די בהמה אלס וואס? אלס צער בעלי חיים. פריקה איז טאקע נישט דא, ווייל דער בעל הבית לאכט זיך אויס, אבער צער בעלי חיים איז יא דא. זייט ווען מעג מען נעמען געלט פאר טון א מצוה? דו האסט א חיוב צו ראטעווען דער בהמה פון זיינע יסורים, און דא שטייט אין הלכה שולחן ערוך אז מ'מעג נעמען געלט, וואס איז פשט אין דעם? די מנחת חינוך אין מצוה פ' אויף דעם מצוה פון עזוב תעזוב פרעגט ער די קשיא, וואס איז פשט אין די הלכה? ברענגט ער זייער א שיינע שמועס, זאגט ער ס'דא א נימוקי יוסף, איינע פון די הלכות וואס איז דא סיי ביי השבת אבידה און סיי ביי פריקה וטעינה, אז זקן ואינו לפי כבודו איז פטור, און אזוי שטייט קלאר הלכה אין שולחן ערוך אין סעיף ג', אז טאמער אזא מין זאך וואס ווען ס'איז געווען זיינס וואלט ער עס נישט געטון, ער וואלט עס נישט געטון, איז ער פטור פון טון פאר יענעם, נישט מחויב זיך מבזה זיין פאר יענעם א זאך וואס ער וואלט נישט געטון פאר זיך אליין. און איך לערן עס אויס ווייל שטייט וחדלת מעזובו והתעלמת פעמים שאתה מתעלם, איז דא אויף דעם לימודים. פרעגט די נימוקי יוסף א מורא'דיגע קשיא, טאקע אין הכי נמי, ס'איז נישט דא קיין דין פריקה, ווייל פריקה איז דאך א ממונות'דיגע זאך, איז דא א פראבלעם אז זאגסטו אז ביי דעם דין פון פריקה שטייט וחדלת מעזוב איז פשט אמאל מעג מען, האסט א לימוד אז זקן ואינו לפי כבודו איז פטור, וואס טוט זיך מיט צער בעלי חיים? אזוי פרעגט דער נימוקי יוסף, פארוואס איז דער זקן ואינו לפי כבודו, מ'זעט נישט קיין שום מצוה, סתם מצוה איז נישט דא אזא זאך אז אז איז פטור. זאגט דער נימוקי יוסף א מורא'דיגע יסוד, איז אזוי, קודם וויל דער נימוקי יוסף ברענגען א רמב"ן וואס פרעגט די קשיא, און דער רמב"ן זאגט אז מען רעדט פון אז די עשה פון כבוד התורה איז עדיף, זקן ואינו לפי כבודו רעדט מען פון א תלמיד חכם, איז דא אן עשה פון כבוד התורה, און במילא דאס איז חשוב'ער ווי צער בעלי חיים, אזוי זאגט דער רמב"ן. די נימוקי יוסף איז נישט צופרידן פאר דעם, ווייל זקן ואינו לפי כבודו, און אזוי פסק'נט מען הלכה אויכעט, מיינט נישט דווקא איינער וואס איז מכובד אלס זיין תורה. א מענטש איז א אמת'דיגע איש מכובד, זאגן אלע קלאר ס'איז נישט פשט אז א מענטש האט זיך איינגערעדט אז ער איז מכובד און ער האט אליין מחליט געווען ס'פאסט אים נישט. מען רעדט א מענטש איז א ארויפגעקוקטער מענטש, נישט ווייל נישט ווייל זיין תורה, צו ווייל זיין ערליכקייט, צו ווייל אנדערע זאכן, ער איז באמת א איש מכובד, און ס'איז נישטא די כבוד התורה, איז אויך פטור, פאלט דאך אוועק די רמב"ן'ס תירוץ אז די סיבה פארוואס ס'איז פטור פון צער בעלי חיים איז אלס כבוד התורה. זאגט די נימוקי יוסף א יסוד אזוי, די בהמות זענען באשאפן געווארן משמש זיין די מענטש, כל, אפילו ווען די בהמה האט צער, וויאזוי וויאזוי מעג מען ארבעטן מיט די חמור, די חמור האט דאך צער, אלא מאי די אייבערשטער האט באשאפן די בריאה אז די בהמה איז מחויב משמש זיין די מענטש, כל שכן זיך מונע זיין בשב ואל תעשה, דער איד וואס גייט דורך און ער זעט ווי די בהמה פאלט אפ א פעקל און ער מוטשעט זיך מיטן פעקל און ער נעמט עס נישט אראפ, טוט ער דאך נישט בפועל מצער זיין די בעלי חיים, ס'איז נאר שב ואל תעשה, ער ראטעוועט נישט די בהמה. במילא זאגט די נימוקי יוסף. וויבאלד די בהמה איז באשאפן געווארן צו דינען דעם מענטש, איז עס אנדערש ווי אנדערע מצוות, און ס'איז יא דא אופנים וואס איך קען זאגן אז מ'איז פטור, במילא זקן ואינו לפי כבודו איז נישט מחויב ווייל דו ביסט טאקע באשאפן געווארן צו באדינען דעם מענטש, און במילא אויב ס'איז אינו לפי כבודו איז מיין שימוש פון דעם זקן ואינו לפי כבודו, זיין שימוש איז אז ער לאזט דיך אזוי מיטן פעקל, אזוי זאגט דער נימוקי יוסף, און דער מנחת חינוך פירט אויס אויף דעם ודבריו המתוקים, עיין שם ודבריו המתוקים, זיס רייד אין דער סברא. ממילא זאגט דער מנחת חינוך די זעלבע זאך פארוואס מען מעג נעמען געלט, זאגט ער אזוי, בשלמא טעונה אז מען מעג נעמען געלט דאס איז נישט קיין קשיא, ווייל דאס האט דאך די גמרא געזאגט אז ס'איז א גילוי קרא, תורה האט מגלה געווען א גזירת הכתוב אז דו מעגסט נעמען געלט. אבער די קשיא איז דאך אויף פריקה, דארט וואו ס'איז נישט דא קיין דיני פריקה, ס'איז נאר דא צער בעלי חיים, פארוואס מעגסטו נעמען געלט? איז די תירוץ די סברא פון נימוקי יוסף, ווייל די בהמה איז באשאפן געווארן מיך צו דינען, און במילא און בפרט בפרט ביי שב ואל תעשה אוודאי, און במילא דארטן וואו איך האב נישט קיין דין פריקה פון די תורה, געפאלט איז נאר דא די כלל פון צער בעלי חיים, און אז די כלל פון צער בעלי חיים בין איך נישט מחויב צו גיין אראפנעמען די בהמה אן קיין געלט. אזוי איז די מנחת חינוך מסביר. איז אינטערעסאנט נאר נאכצוזאגן אז מ'רעדט שוין פון דעם ענין אז די ישמח משה א דבר אגדתא אז ישמח משה אין פרשת ויקרא איז מסביר אז דאס איז די יסוד פון קרבנות. ישמח משה פרעגט א גרויסע קשיא, וואס הייסט פרשת קרבנות? מ'ברענגט א קרבן ברענגט א בהמה און מען פארברענט עס און דער איד האט א כפרה, וואס גייט דא פאר? זאגט ישמח משה אזוי, זאגט ער באמת, וואס וואס עפעס מעג מען נעמען א בהמה און פארברענען? וואס איז פשט? פארוואס מעג איך נעמען א בהמה און פארברענען? נאר וואס דען? דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט די בריאה הנקלה, דער שוואכע איז משועבד לנכבד, איז משועבד צו דער וואס איז חשוב פון אים, קומט אויס די בהמה איז א שוואכערע מין ווי דער אדם, איז ער משועבד צום מענטש, און במילא אז ער איז משועבד, אז איך האב א צורך אז איך וויל אים פארברענען, מעג איך אים פארברענען ווייל ער איז משועבד צום נכבד. זאגט ישמח משה, קומט אויס א איד גייט ברענגען א קרבן, מאכט ער זיך א מורא'דיגע חשבון הנפש, געב א קוק, איך האב דער בהמה נישט באשאפן, איך האב דער בהמה האט מיט מיר גארנישט, איך האב נאך קיינמאל אין מיין לעבן נישט קיין טובה געטון, איך גיי אים נישט קיין טובה טון, אה, וואס הייסט קומט אויס דער בהמה האט פון מיר גארנישט געהאט. אף על פי כן, ווייל ער איז די נקלה, ער איז די ביליגע מין, ער איז די מין הבהמה, און איך בין די מין האדם, איז ער משועבד צו מיר עד כדי כך אז איך מעג אים גיין הרג'ן און מעג גיין פארברענען. על אחת כמה וכמה, א איד מיטן בורא כל עולמים, וואס די בורא כל עולמים האט אים באשאפן, און די בורא כל עולמים געבט אים א גאנץ לעבן חיות, און די בורא עולם געבט אים כל טוב וטב אויף דער וועלט און יענער וועלט, איז דאך אוודאי און אוודאי אז דער נקלה, דער ביליגע מין, דער אדם כלפי דער אייבערשטער, איז אוודאי משועבד לנכבד. זאגט ישמח משה קומט אויס דער ענין פון א קרבן איז ווייל דער איד זאל זיך מתבונן זיין פון דעם הלכה אז דער בהמה איז משועבד צום בעל הבית עד כדי כך אז ער קען אים הרג'נען, פון דעם נעמט ער זיך אויס א מוסר השכל אז ער דארף תשובה טון, און דאס איז דער ענין פון קרבנות. על כל פנים גייט ער מיט דעם יסוד וואס מ'שמועסט מיר אז א בהמה איז באשאפן געווארן צו דינען דעם מענטש. להלכה שטייט טאקע אין נודע ביהודה ברענגט להלכה די נקודה, נודע ביהודה טיוטא, אז מען מעג זיך נוצן לצרכו לתשמישו און עס גייט נישט אריין אין צער בעלי חיים כאטשיג געארבעט מיטן בהמה, פון דעסטוועגן זאגט ער בתוך הדברים פון די תשובה אף על פי כן נהגו העולם שלא לנהג בהם מידת החזקות, פשט איז אזוי אז בעצם איז טאקע אז דא אזא הלכה אז דו קענסט זיך באנוצן מיט א בהמה, קענסט קענסט רייטן אויף אים, קענסט פירן פעקלעך אויף אים, דאס איז אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן די בריאה, אבער אז א זאך וואס גייט אריין אין מידת אכזריות, זאלסטו זען מען זאל נישט טון. שוין, יעצט עמיר גיין רעדן אביסל אזוי. אונז האבן געשמועסט אז די פסוק רעדט, די פסוק רעדט פון א פון א בהמה. און און דאס איז די דרייט זיך ארום די פריקה טעונה. וואס טוט זיך ווען מען זעט א מענטש טראגן שווערע פעקלעך? פריקה וטעונה באדם, וואס טוט זיך דעמאלטס? איז איז אזוי, ס'איז דא א גמרא אין מסכת קידושין לגבי די דין פון זקן לפני כבודו, און די גמרא ברענגט דארטן אז ביי השבת אבידה איז דא א דין אז וויבאלד ס'שטייט והתעלמת זאג איך פום שאתה מתעלם, און דאס מיינט זקן לפני כבודו, זאגט די לשון הגמרא דארטן אזוי, אמר רבא, האט רבא געזאגט, כל שאילו בשלו מחזירו, ווען ער וואלט זיינס צוריק געגעבן, איז חברו נמי מחזיר, מעג ער זיין חבר'ס אויך צוריק געבן. דאס איז לגבי השבת אבידה. לגבי פריקה וטעינה, כל שבשלו פורק וטוען, בשל חברו נמי פורק וטוען, און דאס איז די גדר פון זקן לפני כבודו. ברענגט דארט די גמרא א מעשה, ר' ישמעאל ברבי יוסי, ישמעאל ברבי יוסי איז געגאנגען אין וועג, און ער האט געזען איינער האט געהאט שווערע פעקלעך פון האלץ, און יענער האט זיך אראפגעלייגט זיך אביסל אויסצורוען, האט ער געזאגט פאר רבי ישמעאל ברבי יוסי, טו מיר א טובה, לאד מיר אן מיט די האלץ. פרעגט אים רבי ישמעאל ברבי יוסי די גמרא, וויפיל איז ווערד דארט די האלץ? זאגט אים דארטן עפעס א פלגא זוזא, א האלבע זוז, האט ער אים באצאלט, נישט ווייל ער האט געדארפט די האלץ, ער האט נישט געוואלט האבן די מקיים זיין די, ער האט נישט געוואלט מקיים זיין די פריקה, די טעינה, האט ער עס אפגעקויפט און עס מפקיר געווען, די גמרא ברענגט אז יענער איז נישט געווען קיין נאר, יענער איז נישט געווען א חכם, יענער אזוי אזוי רבי ישמעאל ברבי יוסי האט עס מפקיר געווען האט ער עס צוריק קונה געווען, עס איז געגאנגען אפאר מאל אהין און צוריק, ביז רבי ישמעאל ברבי יוסי האט געזאגט איך בין עס מפקיר פאר יעדן איינעם חוץ פאר דיר, און די גמרא גייט שוין אריין אין א גאנצע שמועס צו הפקר אויף אזא אופן העלפט, די גמרא און עס זאגן אלע אז פשט איז אז די סוף איז אז עס העלפט טאקע נישט, נאר מען האט נאר ער האט דער עם הארץ, דער איד איז געווען א עם הארץ ממילא האט ער זיך איינגערעדט אז ער קען שוין נישט זוכה זיין, אבער על כל פנים איז רבי ישמעאל ברבי יוסי האט אזוי געטון. פרעגט די גמרא דארטן, פארוואס האט רבי ישמעאל ברבי יוסי געדארפט טון די גאנצע זאך? ס'איז דאך זקן ואינו לפי כבודו, עס פאסט נישט רבי ישמעאל ברבי יוסי זאל זיך שלעפן אין אלע גאסן מיט א בינטל האלץ, איז דאך וואס וואס האט ער געדארפט מאכן די גאנצע זאך פון אפקויפן, ער איז דאך נישט מחויב. זאגט די גמרא אז רבי ישמעאל ברבי יוסי האט געטון לפנים משורת הדין, ער האט געטון לפנים משורת הדין און ער האט געטון די זאך. איז דאס אליין איז א מחלוקת אין הלכה און א מחלוקת אין ראשונים, ווייל דער רא"ש לערנט אז א תלמיד חכם קען נישט מחמיר זיין אויף זיך אויף א זאך וואס איז זלזול כבודו, טאר נישט מזלזל זיין, א תלמיד חכם טאר נישט טראגן קיין האלץ אין די גאס. איי דא פארוואס האט רבי ישמעאל ברבי יוסי יא געקענט מחמיר זיין? ווייל ער איז נישט געגאנגען טראגן די האלץ, ער האט געטראפן א פאטענט, ער האט עס אפגעקויפט פון אים און ער האט עס מפקיר געווען, אבער לו יהא יענער וואלט אים נישט געוואלט פארקויפן בשום אופן, איז נישטא קיין חיוב טעינה, ווייל דער רא"ש לערנט אז מען טאר נישט, דער תלמיד חכם טאר נישט זיך מזלזל זיין בכבודו. דער רמב"ם לערנט, ניין, דער רמב"ם לערנט, איז אזוי, איז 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 דאס שטייט אין אבן האזל פון רבי איסר זלמן אויף דעם רמב"ם, אויף דעם רא"ש, ער ברענגט דעם דעם רא"ש, זאגט ער אז דער רא"ש זאגט אויך נאר, און אונז האבן זיך פריער געשמועסט, און אזוי איז אין שולחן ערוך, אז זקן לפי ואינו לפי כבודו מיינט נישט דווקא תלמיד חכם, ס'מיינט א איש מכובד, זאגט דער אבן האזל אז דער רא"ש וואס שטעלט זיך אזוי אז תלמיד חכם אז דער זקן ואינו לפי כבודו טאר עס גארנישט טון, מיינט אויך דער רא"ש נאר ביי תלמיד חכם. דער וואס איז נישט פטור פון פון השבת אבידה אדער פריקה וטעינה ווייל ער איז א איש מכובד אבער נישט אלס תלמיד חכם, איז דער רא"ש אויך מודה זיין אז אויב ער וויל מחמיר זיין מעג ער זיך מחמיר זיין. די שאלה וואס דער רא"ש רעדט נאר איז ביי א תלמיד חכם. דער רמב"ם דינגט זיך, און דער רמב"ם לערנט ניין, אז פארקערט, ער מעג זיך יא מטפל זיין, לפנים משורת הדין, זאגט ער ס'איז נישט קיין זלזול התורה, פארקערט ס'איז כבוד שמים, א מענטש זעט אז זיינע פעקלעך העט ער נישט טראגן, יענעמ'ס פעקלעך טראגט ער יא, אזוי די כסף משנה האט מסביר, און במילא האלט דער רמב"ם פארקערט, ס'איז גארנישט קיין זלזול, ס'איז א כבוד שמים. און דער מחבר דא אין סעיף ג' פסק'נט אזוי ווי דער רמב"ם אז מען מעג, און דער רמ"א זאגט יש חולקים וואס זיי האלטן אז מען טאר נישט. אבער על כל פנים, וואס איז נוגע צו אונזער שמועס וואס מיר יעצט רעדן, זעהט מען אז דא רעדט מען א מעשה מיט רבי ישמעאל ברבי יוסי, און מען האט נישט גערעדט דא פון קיין חמור און פון קיין עגלה, מען האט גערעדט פון א אדם, און ס'איז דא א פראבלעם אז דער איד טראגט צו א שווער פעקל, און מען דארף צו צו א שווער פעקל און מען דארף אים צוהעלפן. איז דא אין דעם א גאנצע נידון, ווייל ס'איז דא א תשובה אין חוות יאיר, תשובה קצ"א, ברענגט די חוות יאיר א מעשה אזוי, ס'איז געווען א כהן וואס ער איז געשטאנען אין חצר אין די ווינטער, ס'איז געווען קאלט, ס'איז געווען קאלט, און ער האט געוואלט צוריק גיין אין הויז, האט מען אים געזאגט אז קענסט נישט צוריק גיין אין הויז ווייל ס'איז דא ס'איז דא א מת דארט. ס'דא א מת. די איינציגסטע וועג ווי ער האט געקענט גיין צו אנדערע הייזער, האט ער געמוזט אבער דורכגיין די פלאץ וואו ס'איז געווען א מת. דארטן ווי ער איז געשטאנען דרויסן האט מען עפעס נישט געקענט צוקומען צו קיין שום פלאץ ווי אן דורכגיין די מת. וואס טוט מען דא? איז דא וואס האבן געוואלט טענה'ן אז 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 אלס צער בעלי חיים קען אין אזא גרויסע פרעסט קען ער קען ער קען מען אים לאזן זאל מען אים לאזן דורכגיין ווי די מת איז. זאגט די חוות יאיר אז די סברה פון צער בעלי חיים איז נישטא ביי קיין מענטש. אזוי האלט די חוות יאיר. פארוואס? זאגט א בהמה האט נישט קיין דעת, האסט נישט קיין דעת, האסט א פראבלעם, האסט א ווייטאג, האסטו צער. א מענטש, א מענטש האט א מענטש האט נישט קיין ווייטאג, א מענטש האט א ווייטאג, איז ער זיך מיישב, ער בארואיגט זיך און ער ארבעט אויף זיין מח, ער ארבעט אויף זיין דעת. אז עס איז נישטא קיין ווייטאג, למשל ביי דער כהן, ער שמועסט נישט אויס, אבער דער כהן דארף זיך חזר'ן, איך בין נישט קאלט, איך טו דעם רצון הבורא, איך ווער נישט קאלט. קומט אויס די חוות יאיר טענה'ט, די גאנצע זאך ווען מ'וועט זאגן די ווארט צער בעלי חיים ביי א מענטש וואס האט אביסל מח און אביסל דעת, איז נישט שייך די גאנצע ענין. אזוי האלט די חוות יאיר להלכה. די רשב"א אין תשובת הרשב"א ברענגט ער א שואל, הרב השואל דארטן, וואס דער שואל האלט אויכעט אז ס'איז נישט דא קיין צער בעלי חיים ביי א מענטש, ווייל ער זאגט אן אנדערע זאך דער שואל אין די רשב"א, ער זאגט א בהמה איז נישט קיין בעל דעת, מען לייגט אים אן שווערע פעקלעך, אבער דו מענטש, וואס עפעס האסטו געלייגט פעקלעך וואס זענען אסאך שווערער ווי דו קענסט דערהייבן, במילא אז דו האסט געלייגט פעקלעך וואס איז שווער געהייבן, אפילו איך זאל זאגן אז ביי בהמה, צו מען האט יא אפילו מען האט געלייגט שווערע פעקלעך איז די בהמה נישט שולדיג, איז נאך אלץ דא א מצוה פון פריקה, אבער די שואל אין די רשב"א טענה'ט, דו אדם דו ביסט דאך א בעל דעת, וואס לייגסטו אזאנע שווערע פעקלעך? וויל די שואל אין די רשב"א אויך טענה'ן אז ס'איז נישט דא אז ס'איז נישט דא אזא זאך צער בעלי חיים ביי א מענטש. די רשב"א ענטפערט אים ניין, אז אז קודם כל א בהמה איז אויך א פושע, איז א פשיעה פון די בעל הבית, צווייטנס זאגט אים וואס וועט זיין, אסאך מאל א מענטש לייגט א פעקל וואס איז יא לפי כוחו און שפעטער ווערט ער אפגעמוטשעט, גייט אין וועג ווערט ער אפגעמוטשעט, כאפט א קלאפ, האט זיך געגעבן א דריי די פיס און וואס, איז קענסט דאך נישט לייגן דעם כלל אז ווייל ווייל ער האט געקענט לייגן א קלענערע פעקל זאלסטו זיין פטור. אזוי ענטפערט אים צוריק דער רשב"א. אבער על כל פנים האבן מיר א תשובת חוות יאיר און ס'דא נאך די רדב"ז וואס זיי האלטן קלאר אז ביי א מענטש איז נישטא קיין צער בעלי חיים. איז די אחרונים פרעגן נאר אלע אויף דעם חוות יאיר. מ'האט דאך יעצט געלערנט אין די גמרא א מעשה פון רבי ישמעאל ברבי יוסי אז ער איז געגאנגען אפקויפן די ער איז געגאנגען אפקויפן פון יענעם די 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 האלץ. יעצט די גמרא איז דאך נישט צופרידן מיט די מעשה, אבער וואס איז געווען די קשיא וואס די גמרא פרעגט אויף די מעשה? ס'איז זקן ואינו לפי כבודו, פרעגן די אחרונים, וואס האט די גמרא געדארפט פרעגן? וואס עפעס איז רבי ישמעאל ברבי יוסי געגאנגען אפקויפן די האלץ? ס'איז זקן ואינו לפי כבודו, מען האט דאך געקענט פרעגן אסאך א שטערקערע קשיא לויט חוות יאיר, ביי א אדם איז נישטא קיין צער בעלי חיים, אלא מאי די גמרא פרעגט עס נישט, איז פשט ווייל ס'איז יא דא א מצוה פון פריקה על צער בעלי חיים ביי אדם אויכעט, נאר וואס דען ס'איז זקן, און די גמרא פרעגט נאר אלס זקן ואינו לפי כבודו, אזוי איז דא וואס פרעגן אויפן חוות יאיר, איז דא וואס ווילן עס פארענטפערן אז ווילן פארענטפערן, ס'איז די חיד"א רעדט פון דעם א דרוש שבת הגדול און און קרן לדוד אין א תשובה רעדט פון די סברא אז דאס די חוות יאיר זאגט אז א מענטש האט נישט קיין צער. איז ווייל ער האט דעת, ס'איז דא צוויי מיני צער'ס, א מענטש מאכט זיך א אייגענע פראבלעם פאר זיך, למשל אזוי ווי מ'שמועסט מיט דער כהן, עס איז קאלט, ער האט א פראבלעם בינו לבין עצמו, איז שייך צו זאגן להסיח דעתו, ער בארואיגט זיך, ער טראכט זיך איבער, ער האט נישט קיין צער. א צער, א פראבלעם וואס א צווייטער איז אריינגעמישט, אויף דעם קען מען שוין נישט זאגן די כלל. במילא דא אז א איד שלעפט זיך מיט שווערע פעקלעך, און די אנדערע וואלט אים געדארפט העלפן מונע זיין מצערו, אויף דעם קענסטו נישט זאגן וואס האסטו צער דארפסט דיך בארואיגן, ווייל דאס האט דאך שוין צוטון, ס'טוט אים וויי אז יענער העלפט אים נישט, ס'טוט אים וויי דער צער, על כל פנים במילא זענען זיי מחלק אז די חוות יאיר עט אויך מודה זיין א חילוק ווען איך זאג יא ביי אדם צער בעלי חיים און ווען נישט, און לויטן חוות יאיר וועט אויך מודה זיין אז ביי א מענטש איז יא דא. על כל פנים, אבער אזוי גייען די אלע פוסקים וואס דינגען זיך מיט חוות יאיר, אז פון די גמרא זעט מען בפירוש אז ביי א מענטש איז יא דא. אבער איין זאך איז יא דא א נפקא מינה, אז שטייט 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 אין פלא יועץ, און די מהרש"ם ברענגט אין תשובה, אז אפילו די חוות יאיר וואס א מענטש זאג איך, די וואס האבן געלערנט די חוות יאיר, אז א מענטש האט קיינמאל נישט שייך צו זאגן צער בעלי חיים ווייל ער קען זיך בארואיגן, דאס איז נאר ביי א גדול, א גדול איז א בעל דעת, און ס'מאכט זיך עגמת נפש, קענסטו אים פארלאנגען ער זאל זיך בארואיגן און זיך איבערטראכטן. א קטן איז נישט שייך, במילא זאגן זיי אז דער וואס איז מצער א קטן, מען טשעפעט זיך אמאל א קינד, מען רייצט זיך מיט א קינד, מען איז מצער א קינד, צו אנדערע ברענגען עס לגבי מען לאזט וויינען א קינד צו מער ווי ס'איז מער ווי ס'איז נארמאל, מען קוקט זיך נישט אום, דאס גייט שוין אפילו לויטן חוות יאיר אריין אין צער בעלי חיים דאורייתא, פארוואס? ווייל ער איז א קטן, ביי א קטן איז נישט שייך צו זאגן אז ער קען זיך מיישב זיין. אבער על כל פנים איז דאס איז די נקודה. על כל פנים להלכה לגבי די נקודה צו ווען מ'זעט א מענטש טראגט מיט א פעקל צו ס'איז דא צער בעלי חיים צו נישט, איז די רמב"ם פסק'נט קלאר אין ספר המצוות אז שצונו ליקח משא על הבהמה או על האדם, און אזוי שטייט דא אין שולחן ערוך אין סעיף ח' און סעיף ט', ווען דער שולחן ערוך רעדט ווען ס'איז נישט דא קיין צער בעלי חיים נאר ס'איז דא צער פונעם בעל הבית און די מציאות וועט באלד צוקומען. איז אויך דא במילא איז להלכה יא דא דער דין. און אזוי שטייט אין חינוך, די חינוך, חינוך ווייסט מען דאך ברענגט דאך חוץ להלכות, ברענגט ער טעם המצוה. חינוך אין מצוה פ', סתם א מורא'דיגע חינוך. ער גייט אונז מסביר זיין וואס די שורש פון די מצוה. אז מיר רעדן קודם כל וואס איז נוגע צו אונזער שאלה, איז זאגט ער אזוי, אז די מצוה וויל אונז לערנען רחמנות, וואס דאס איז א מידה משובחת. זאגט די חינוך, נישט נאר דארף איך חס זיין אויף א מענטש המצטער בגופו, נאר אפילו איש המצטער בממונו בין איך אויך מחויב ראטעווען. אזוי איז ער מסביר די טעם פון פריקה וטעינה. קומט אויס די חינוך זאגט קלארע ווערטער אז ס'איז דא צער בעלי חיים אויף א מענטש, און ער לייגט נאך צו נאך א נקודה, נישט נאר דא צער בעלי חיים וואס די מענטש פלאגט זיך בגופו, ווען דו זעסט א מענטש פלאגט זיך בממונו איז אויך דא א מצוה צו העלפן. און ער זאגט דארטן מורא'דיגע ווערטער חינוך, ער זאגט אז דער וואס טוט עס נישט איז עובר אויף דעם, חוץ מזה מבטל מצות עשה, זאגט ער ווייזט אויף זיך א מידת אכזריות, און כל שאינו מרחם על הבריות אין מרחם עליו השמים, און ווייל ער איז נישט רצוי מקבל זיין רחמנות, במילא איז זעהט מען קלאר אז אלע האבן געלערנט אז ס'איז אויך דא צער בעלי חיים באדם הן בגופו והן בממונו. ווי די מקור? איז דא אפאר מקורות, די מקור איז די רבינו יונה זאגט אז ס'איז קל וחומר מבהמה, מה דאך א בהמה איז דא איז דא צער בעלי חיים כל שכן כל שכן אדם, אנדערע ברענגען צו אין תשובה בצל החכמה ווי הרב שטערן ברענגט א שיינע ראיה פון די גמרא, אז די גמרא זאגט און די גמרא זאגט אין מסכת תענית כל היוצא בתענית נקרא חוטא. ווייל ער האט זיך מצער גופו, און די גמרא זאגט אז א נזיר הייסט חוטא ווייל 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 מצער עצמו מן היין, זעהט מען אז אז א מענטש טאר זיך נישט מצער זיין, און במילא איז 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 בלייבט ביי דעם אז ס'איז שייך ביי א מענטש אויך. אנדערע לערנען עס פון אז דער אמו, אז א מכילתא איז דא אז דער אמו קומט לערנען אז אויפן מענטש אליין. על כל פנים, דאס איז בנוגע למענטש. יעצט אביסל לאמיר צוקומען צו א זאך וואס איז שכיח, די ענין פון א קר בזמנינו. ס'איז דא א ערוך השולחן אין סימן רע"ב סעיף ח', זאגט די ערוך השולחן אז ס'איז דא א וואגן, מ'האלט שוין יעצט א פערד מיט א וואגן, נישט א פערד אליין, וואס איז אריינגעפאלן אין א בלאטע, איז ער מחויב צו העלפן ער זאל ארויסקריכן פון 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 ער נעמט אראפ די משא און ער העלפט דעם דעם עגלה ארויסקריכן מיטן סוס פונעם בלאטע, זאגט ער אז דאס איז מצות פריקה. אין שולחן ערוך הרב אין חושן משפט הלכות עובר דרכים צער בעלי חיים, ער ברענגט נאך, גייט נאך ווייטער, ער זאגט, ער ברענגט א שיינע זאך און ער גייט ממש מיט א טריט ווייטער, זאל זיין א מענטש גייט אין די גאס און ער זעט אפילו א גוי זאגט ער, ער נעמט, עס פארט א סוס מיט א וואגן, א פערד און וואגן, און זיי דארפן ארויפגיין א שווערע בארג, צו א שווערע גליטשיגע וועג, וואס בעצם די בהמה קען זיך נישט קיין עצה געבן דעם שווער וועג. וואס גייט געשען? דער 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 בעל עגלה, דער גוי, ער גייט אים אריין שמייסן ער זאל זיך צווינגען צו גיין אפילו ער קען נישט, גייט דאך זיין דא א מורא'דיגע צער בעלי חיים, זאגט דער רב, איז ער מחויב צו העלפן, און דער רב שמועסט עס אויס, ווייל איך זעה אז מען דארף העלפן א בהמה ביי צער בעלי חיים, איז נישט נאר ווען ס'איז שוין א צער, ווען ס'האט שוין א צער, נאר טאמער זעסטו אז דא איז דא א מצב וואס ס'קען צוקומען צו א צער בעלי חיים, מוזטו מוזטו אויך. און דאס איז שוין נאך א הוספה אין די דין פון פריקה. איז רעדט מען שוין אבער דא פון אן עגלה. יעצט וואס וועט זיין מיט א קאר? א מענטש פארט זעט פארט פארט אונטערוועגנס און מ'זעט א חבר איז סטאק מיט א פלעט טייער, די קאר איז צובראכן, די קאר איז אריינגעפארן אין א בלאטע אין א שניי, איז וואס טוט זיך דעמאלטס? וואס טוט זיך דעמאלטס? איז ממילא וואס וואס טוט זיך דעמאלטס? דעמאלטס איז הייבט זיך אן די שאלה, איז ער מחויב צו נישט מחויב? מען רעדט דאך נישט פון קיין פריקה און טעינה, מען רעדט דאך נישט פון די אלע זאכן. איז שטייט אזוי, איז דא אן הלכה אין שולחן ערוך אין סעיף ח' שטייט אזא הלכה, וויאזוי וועט זיין א בהמת עכו"ם און א משא און די איד טראגט א פעקל, און די גוי איז נישט דארט. יעצט אזוי, דא, מען רעדט פון טעינה, ווייל פריקה איז דאך צער בעלי חיים, ס'איז נישט דא קיין, אלס די בהמה איז די בהמה נישט דעם איד'ס. וואס איז דעם איד'ס? דעם איד'ס איז סך הכל דעם פעקל וואס מען דארף ארויפלייגן. שטייט אן הלכה אין שולחן ערוך אז מ'איז אז מ'איז מחויב צו טון. פארוואס? ווייל איז די סמ"ע מסביר. פארוואס איז טאקע מחויב א אפענע הלכה אז מחויב אנצולייגן דעם פעקל אויפן אויפן סוס, כאטשיג די סוס איז נישט דעם איד'ס, קומט אויס קיין צער, איז גארנישט דא קיין צער בעלי חיים, די גאנצע סוס האט נישט מיט די איד, מען רעדט נאר פונעם איד אליין, זאגט די סמ"ע, וואס איז די הסבר פון די הלכה מחבר, ווייל טאמער דער איד וועט מוזן מוזן שטעקן בלייבן אונטערוועגנס, עט דער איד האבן א צער. אז דו וועסט אים נישט העלפן אנלאדענען דעם דעם סוס מיט די פעקלעך, בלייבט דער איד שטעקן אונטערוועגנס דא, און ער האט א צער פון דעם. און די סמ"ע זאגט, ס'איז א רמב"ם, די הלכה איז א רמב"ם, זאגט די סמ"ע כאטשיג ס'ווערט נישט דערמאנט אין פסוק אז איך דארף העלפן א איד ווייל ער האט א פערזענליכע צער, דער שמועס וואס מיר פריער געשמועסט ביי א מענטש, אבער דער רמב"ם האלט אז ס'איז נישט ערגער קיין צער ישראל ווי צער בעלי חיים. קומט אויס אז דארט וואו ס'דא צער של ישראל, וועגן דעם דארף מען העלפן. קומט אויס איז לגבי, זעט מען צוויי זאכן, סיי לגבי דעם שמועס וואס מ'האט געשמועסט אויף א מענטש, אז זעסט א מענטש שלעפן א שווער פעקל דארפסטו אים העלפן, און סיי דער שמועס וואס רעדן אז מ'פארט אונטערוועגנס און מ'זעט א קאר איז סטאק, איז איז זעט מען א אפענע מחבר מחייב, פארוואס? ווייל דער מחבר רעדט דא אין סעיף ח' דא אויף א מציאות וואס די בהמה איז אינגאנצן נישט אין די בילד ווי מ'רופט עס, מ'רעדט אינגאנצן נישט פון די בהמה, ס'איז חמור של ס'איז א חמור של גוים, מ'רעדט נאר פון נתינה, מ'רעדט אינגאנצן נישט פונעם חמור, וואס רעדט מען? אז איך האב א פראבלעם אז א איד בלייבט שטעקן אונטערוועגנס, א צער של ישראל, איז ער מחויב צו העלפן, קומט אויס אז ווען איך פאר און איך זע א איד זיצט אין א קאר און די קאר איז צובראכן, א אפענע הלכה אז מ'דארף. אמת איז אז אין ערוך השולחן שרייבט אין יענע סעיף אין סעיף ח' אין ערוך השולחן פון רע"ב לייגט ער צו נאך אן הלכה חוץ פון דעם אז די סוס איז אריינגעפאלן אין די בלאטע וואס אויף דעם קען מען זיך נאך דינגען אז ס'דא א סוס זאגט ער וואס טוט זאגט דער ערוך השולחן טאמער ס'צוברעכט זיך א רעדל פונעם וואגן ביסטו אויך מחויב צו העלפן אלס פריקה ונתינה און מ'זאל קענען דא ווייטער גיין. איז דאך ממש די זעלבע זאך ווי א קאר, ווייל דער ערוך השולחן רעדט שוין נישט פונעם סוס, אנדערע ווילן זיך דינגען אויף דעם, זיי ווילן זאגן אז אז ווייל די עגלה איז צוגעבינדן צו א סוס, אבער במציאות אין ערוך השולחן שטייט קלאר, ער רעדט נאר פון די עגלה, און עס קומט אויס אז בזמן בזמן אמאל וואס מען האט געפארן מיט א סוס מיט אן עגלה, אז מען איז געגאנגען אין וועג און מען האט געזען אז די עגלה איז צובראכן דאס איז צובראכן דאס רעדל, און צובראכן דאס רעדל, און מען קען נישט ווייטער פארן אפילו די סוס האט נישט קיין שום צער, ביסטו מחויב צו העלפן. במילא דאס איז דאס איז דאס איז אונזער שמועס מיט מיט א קאר, זעט מען א קלארע הלכה אז דו גייסט צו פוס אונטערוועגנס דו זעסט אז א איד איז סטאק אין א קאר דארפסטו ביסט איז דא א חיוב פון פריקה ונתינה אים צו העלפן. נישט נאר דאס, פון דעם הלכה סעיף ח' זעט מען נאך א זאך, וויאזוי וועט זיין מען זעט אמאל א איד איז פארן א קאר סערוויס, למשל יעצט זעה איך שרייבסט אין קאנטרי, מען זעט א איד האט גענומען א גוי'אישע ווען און פארט אין קאנטרי און און ער שטייט געבליבן מיטן אין וועג. איז כאטשיג די קאר איז דאך די בלאנגט דאך צום גוי, וואס גיי איך דא העלפן די גוי זאל פאררעכטן זיין קאר, ביסט נאך מחויב צו טון, פארוואס? ווייל דאס איז די הלכה וואס שטייט אין מחבר אז חמורו של עכו"ם וישראל רוכב, און די ישראל זיצט דארט מיט זיינע פעקלעך, איז די איד בצער, ביסטו מחויב צו העלפן. קומט אויס אז אפילו נישט נאר ביסטו מחויב צו העלפן ווען א איד בלייבט מיט פארט מיט א קאר זיין קאר איז סטאק צו צובראכן, נאר דו ביסט אויך העלפן אפילו ווען ער פארט מיט א גוי'אישע קאר סערוויס, א גוי'אישע ווען ער שטעקט אינמיטן די הייוועי, דארפסטו אים דארפסטו אים העלפן. איין חן נפקא מינה איז יא דא אן הלכה צווישן א סוס און די מציאות פון היינט פון א קאר, ווייל ס'דא א הלכה אין שולחן ערוך אז ווען א מענטש העלפט אנלאדענען דעם סוס, הוא הדין דער ערוך השולחן רעדט פון אנלאדענען די וואגן, איז דא אן הלכה אז ס'איז נישט גענוג אז דו לאדענסט אים אן, דו מוזט אים באגלייטן אביסל, א שיעור פרסה, אפאר פיס דארט, מוזט אים באגלייטן, ווייל דו מוזט זיכער זיין אז ס'פאלט נישט נאך אראפ און אלעס איז מסודר. אין שולחן ערוך שטייט אז פאר דעם חלק באגלייטן קען מען נעמען שכר, אבער ס'דא אזא מין הלכה אז ס'איז נישט גענוג אז דו האסט אים געהאלפן, דו מוזט זען, מוזט מוזט מיטגיין א שטיק וועג מאכן זיכער אז ס'קלאפט אלעס. זאגן זיי אלע אז דאס איז ביי א קאר נישט שייך, דאס איז גוט ביי א סוס, ווייל איך לייג אים אויף די פעקל און אפשר א מינוט ארום וועט ער געבן א שאקל, האסט נישט געגלייבט ס'פאלט אפ. אבער בדרך כלל ביי א קאר נישט אזוי, איינמאל מען פאררעכט דעם פראבלעם, צו מען שלעפט ארויס די קאר, צו מען פאררעכט דעם פראבלעם וואס איז דא, פארט עס ווייטער, במילא איז דאס נישט דא. נאך אן הלכה וואס איז נוגע ווען מען העלפט א איד וואס איז סטאק מיט א קאר, אז די הלכה וואס מען האט פריער דערמאנט, אז ס'איז נאר אויב בעליו עמו, אויב א איד זיצט אין די קאר און ס'איז צובראכן, פארט דורך א ווען פון יונגעלייט און מ'זאגט אים, רבי איד מ'גייט דיך העלפן, מ'גייט דיר געבן א שטופ אין די קאר, מ'שלעפט ארויס פון די פראבלעם, זאגט ער פיין שטופטס, איך ס'איז מיר קאלט, איך בלייב זיצן אין די קאר, איך וועל זיצן ביים סטירינג וויל, ביים דרייווען, עטץ שטופטס. נישטא קיין אזא חיוב, פטור, נישטא אזא זאך, אלעס זאגן קלאר, ווייל ס'איז נישט בעליו עמו, ער מוז ארויסגיין און ער מוז שטופן די קאר. דאס איז איין שאלה וואס קען זיין אפשר איז יא, טאמער זאגט ער אז ער מוז זיצן ביים רעדל ווייל ער מוז זען אז די קאר זאל פארן גוט בשעת'ן שטופן, דעמאלטס קען זיין דאס איז א חלק פונעם העלפ, קען מען אויך זאגן זאל אז דאס קען א צווייטער טון, אבער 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 על כל פנים איז אלעס וואס וואס מען טוט דא איז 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 מחויב צו טון ביי קאר. איז יעצט איז אזוי, ס'דא אבער וואס ווילן דן זיין אז אין הכי נמי אזוי מ'שמועסט מיר ס'איז היינטיגע מציאות מ'דארף העלפן ביי א קאר פונקט אזוי, אבער היות ס'איז נישט דא קיין צער בעלי חיים. איז אפילו לאמיר זאגן א קאר, מען זעט א קאר וואס מען דארף מאכן פריקה, מען זעט די קאר קען נישט פארן ווייל ס'דא צופיל פעקלעך, און מיט דעם וואס מ'וועט אראפנעמען אפאר פעקלעך און מ'וועט עס איבערלייגן א אנדערע קאר וועט זיך עס קענען אן עצה געבן, דאס איז דאך די מצוה בעצם פון פריקה. זאגן איז דא היינטיגע גדולים וואס ווילן זאגן אז פיין, אבער היות איז די גאנצע זאך פון פריקה איז נאר אלס צער בעלי חיים, קיין צער בעלי חיים איז דאך נישט דא ביי קיין קאר, נאר די ממון די צער של ישראל וממונו בלייבט שטעקן די אלע זאכן, איז אפילו ווען איך מאך א פעולה פון פריקה גייט עס אבער צו מיט די כללים פון טעינה, ווייל דאס איז דאך טעינה, טעינה איז פשט איך העלף יענעם זאל קענען ווייטער פארן, ווייטער גיין, און אויף א ווען מען רעדט פון א סיום איז נישטא קיין צער בעלי חיים, ווי כאפט די נפקא מינה? כאפט מען וואס מ'האט גערעדט פון אנפאנג שיעור אז פריקה טאר מען נישט בעטן קיין געלט און טעינה מעג מען יא בעטן געלט, איז במילא לויט דעם אז עט מען קענען עט מען קענען בעטן געלט. דער אמת איז אז ס'דא וואס ווילן זאגן אז ס'איז א מחלוקת ראשונים אין דעם, ווייל אין די גמרא בעצם ווען די גמרא שטייט פריקה, ווען די גמרא רעדט פון פארוואס פון פריקה איז הארבער ווי טעינה, זאגט די גמרא צוויי זאכן, פריקה אית בה צער בעלי חיים ואית בה חסרון כיס, ס'האט צוויי נקודות, ס'האט א נקודה פון צער בעלי חיים, ס'טוט אים וויי ער קען זיך נישט קיין עצה געבן מיט די פעקל וואס ליגט אים אונטער די פלייצע, און ס'דא א דין פון חסרון כיס. יעצט איז דא איז דא וואס זאגן אז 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 ס'דא א מחלוקת ראשונים וואס די עיקר נקודה איז, צי די עיקר נקודה איז צער בעלי חיים, צי די עיקר נקודה איז די חסרון כיס, ממילא לגבי דעם וועט זיין די נפקא מינה לגבי די די קאר אויך אזוי, אויב די ווארט איז אז די עיקר איז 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 די חסרון כיס מיט די צער פון ישראל, איז ביי קאר אויך שייך, טאמער די עיקר איז די צער צער בהמה פון צער בעלי חיים איז ביי קאר דאס נישטא ממילא גייט עס א דין פון טעינה. אבער על כל פנים דאס איז זיכער אז מ'איז מחיוב צו טון, און מ'קען זאגן פשטות אז מ'נעמט אן אז ס'איז א דין פון טעינה, און און מ'דארף אים העלפן ווייטער פארן. דא שטייט יא אין הלכה וואס איז א נוגע'דיגע זאך, שטייט אין אשל אברהם פון טשאטשער רב, אז א איד שטעלט זיך אפ און ער וויל יענעם העלפן, און ער זעט ער קען אים נישט העלפן, קען ער ווייטער פארן. מ'זאגט א פשט קיין חיוב אז ער איז מחיוב צו גיין ברענגען א צווייטע, איז ער נישט מחיוב, ער איז נישט מחיוב צו גיין זוכן א צווייטע, דאס הייסט, מ'וועט באלד רעדן אלס גמילות חסד, אבער אלס פריקה טעינה איז נאר אויב איך אליין קען העלפן, אז איך קען נישט העלפן, דאס איך זאל גיין זוכן איינער זאל מיר העלפן, דאס ליגט שוין נישט אין פריקה טעינה. די זעלבע זאך א שכיח'דיגע הלכה, מ'זעט א קאר איז געפארקט אויף די זייט, איז אוודאי אמאל זעט מען אינמיטן די הייוועי, מיין ס'יעצט שכיח דוקא קאנטרי מ'פארט, איז אמאל איז זייער בולט אז די קאר איז אז די קאר איז שטעקן געבליבן, דארף מען זיך אפשטעלן, אבער אסאך מאל איז דא וואס א מענטש פארט אין די קאר און ער שטעלט זיך אפ, איז און ער רוקט זיך אפ צו דארף עפעס מסדר זיין, איז אויב מ'זעט קיינער שטייט נישט אינדרויסן און ווארט מ'זאל קומען העלפן, איז מען נישט מחיוב ווייל אלס אלס רעדט מען אלס דין פריקה וטעינה, איז מען נישט מחיוב זיך אפצושטעלן און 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 קוקן צו העלפן, ווייל כ'קען אננעמען אז אז ער אז ער האט זיך אז ער האט זיך דא אוועקגעשטעלט ווייל ער דארף מנוחה צו וואס. יעצט וועל מיר רעדן אפאר הלכות וואס איז וואס איז שכיח בכללות אין די גאנצע דין פון פריקה וטעינה, דאס ווייסט מען שוין אז ס'איז ביי א מענטש, דאס ווייסט מען שוין ס'איז ביי א קאר, אבער ס'האט געוויסע תנאים די די הלכות. איז אזוי, די ערשטע הלכה וואס מ'וויל רעדן איז, אז די גמרא זאגט אזוי, ביי די ענין פון פריקה וטעינה שטייט כי תראה, דו וועסט זען. ס'שטייט אבער אויך ביי השבת אבידה, און תוס' הרא"ש זאגט אז דיני פריקה לערנט זיך צוזאם צו השבת אבידה, דארט שטייט כי יבכה, כי יבכה שור רעך בדרך, איז לערן איך ארויס פון דעם, און אזוי ווערט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך, אז די חיוב פון פריקה וטעינה איז נאר ווען ס'איז א ראיה שיש בו פגיעה. ס'הייסט אזוי, איך ווען איך קום אין די נאנטקייט פון דעם מענטש, וואס הייסט א פגיעה, איך באגעגן זיך, און איך זע, דעמאלטס איז חל די חיוב פון פריקה וטעינה. למשל, זיי מאכן די שיעור, די גמרא זאגט, חז"ל, מחבר זאגט א שיעור, שבע מחצה במיל, לויט די היינטיגע שיעורים איז לויט רבי חיים נאה איז עס 416 פיס, לויטן חזון איש איז עס 500 פיס, 504 פיס. טאמער בין איך ווייטער פון דעם, און למשל, און איך ווייס, למשל חברים באקומט א קאל אז יענער איז שטעקן געבליבן אויף די גאס, על פי, על פי, על פי דין פריקה וטעינה איז נישט דא, ווייל ער האט זיך נישט באגעגנט מיט אים. די זעלבע א איד פארט אין די קאר און ער פארט שנעל, און א קינד שרייט אים טאטי דארטן איז געווען איינער וואס איז, וואס איז שטעקן געבליבן. איז גמילות חסד אלעס פיין וואויל אבער קיין דין פריקה וטעינה איז נישט דא, פארוואס? ווייל פריקה וטעינה איז נאר דא ראיה שיש בו פגיעה, כ'האב מיך ביי אנגעקלאפט מיט אים אין די 504 פיס, ביסטו מחיוב אים צו גיין העלפן. יעצט ממילא מוז מען זיי גיין זען. נאך אן הלכה, מחבר זאגט אז אפילו ס'איז געפאלן הונדערט מאל, פארוואס? דארף מען אויפשטיין, איז די סמ"ע שמועסט אויס, פשוט לערנט מען ווייל עזוב תעזוב מיינט בכל, זאגט די גמרא עזוב תעזוב בכל מקום אפילו מאה פעמים, סמ"ע לערנט ניין, די ווארט עזוב און די ווארט הקם מיינט זיכער מאכן אז ער בלייבט אויפגעשטעלט, אז ער פאלט אפ האסטו עס נישט מקיים געווען. פאנאוויטשער רב פלעגט זאגן אז ביי א חתן זאגט מען שמח תשמח, דארף מען אויך מרקד זיין טאנצן אפילו הונדרעט מאל מאכן זיכער אז דער חתן ווערט פרייליך. על כל פנים איז דא א דין פון עזוב תעזוב, דו מוזט זיכער מאכן אז יענער איז אין די גלייזן. יעצט איז שוין על כל פנים. איז נאכדעם דא די, האבן מיר שוין דערמאנט די דין פון זקן ואינו לפי כבודו. יעצט איז דא נאך א וויכטיגע הלכה וואס איז א נוגע הלכה הלכה למעשה. ס'איז דא א ספרי, דאס איז ס'שטייט שטייט די ווארט בדרך, זאגט די ספרי בדרך ולא ברפת, נישט אין די שטאל. יעצט אין הלכות השבת אבידה ווערט אויסגעשמועסט אז די א אפענע שטאל פון א בהמה איז נישט קיין מקום המשתמרת, פארוואס האט ער אפן געלאזט זיין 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 שטאל? אבער קיין אבידה איז עס אויך נישט, ס'איז נישט קיין אבידה, במילא לערנט ארויס פון דעם פון פון לערנט מען ארויס פון דעם ספרי אז די גאנצע זאך פון פון ראיה פגיעה וואס איז דא א דין פון פריקה וטעינה איז נאר אז דו טרעפסט יענעם אין די גאס, דאס הייסט אזוי און אזוי שטייט און אזוי שטייט אין די מחבר אויכעט, פגע חבירו בדרך ולא יפרוק ויניחנו נבעל. זאגט דער מחבר די גאנצע הלכה וואס רעדט פון פריקה וטעינה איז אז יענער איז אונטערוועגנס און אויב דו גייסט נישט אים העלפן בלייבט ער שטעקן און ס'געשענט הבעלה. קומט אויס אז איך גיי דורך ערב סוכות א איד'ס הויז און איך זע ווי ער שלעפט ברעטער פונעם בעיסמענט ארויף אויבן, איז נישטא קיין פריקה וטעינה. פארוואס? ווייל ער איז נישט יעצט אונטערוועגנס, ער איז נישט נבעל. די זעלבע איז איך גיי דורך א איד'ס הויז ערב קאנטרי און איך זע א איד שטייט און ער לאדענט אן זיין קאר שלעפט פעקלעך, ער איז נישט בדרך, און ער איז נישט נבעל, במילא איז נישטא קיין חיוב אלץ פריקה וטעינה. אבער למשל ביי די באס, די באס איז עפעס אנדערש, מען זעט א מענטש שטייט ביי די באס און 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 ער דארף זיך אנלאדענען דעם באס מיט פעקלעך, און און ער איז נבעל ווייל די באס גייט אים דא באלד איבערלאזן, ווער רעדט נאך היינט די באסן דאך אזוי אויסגעשטעלט מען פארט אין קאנטרי מען מאכט אינמיטן א סטאפ און מען טשעינדזשט באסעס איז טאמער דער איד זיך נישט געבן א יאג צו מיט זיינע פעקלעך גייט ער דא בלייבן שטעקן, דאס איז די ריכטיגע מצוה פון פריקה וטעינה ווייל פון פון דעם רעדט מען. אבער דאס דארף מען יא וויסן, מען רעדט אלץ ווען ס'איז דא פריקה וטעינה ווען נישט, דאס דארף מען וויסן א קלארע זאך, דאס איז אלץ נאר דיני מ'האט געשמועסט, די תורה האט אוועקגעשטעלט כללים פון דיני פריקה וטעינה. אבער ס'איז אלץ דא א דין פון גמילות חסד, וואס וואס שטייט אין די ראשונים אז גמילות חסד איז אויך דאורייתא, גמילות חסד איז דאורייתא, און ווען ווער ס'טוט נישט קיין גמילות חסד איז יא טויג נישט, אויף וואס יא? וואס כאפט די נפקא מינה? שטייט די פוסקים די נפקא מינה איז א פשוטע נפקא מינה, אויב ס'גייט זי פריקה דיני פריקה וטעינה, איז פשט אזוי, ווען איך גיי אין גאס און ס'קומט מיר אונטער דארטן דעם סוס צו דעם מענטש אין די קאר, איז דא א חיוב זאלסט יעצט גיין דאס טון, דו קענסט נישט אז דו שפאצירסט דיך אוועק, האסטו מבטל געווען עשה'ס מיט לאוין. גמילות חסד אוודאי איז דא בכללות א חיוב אויף יעדע איד צו מקיים זיין א גמילות חסד. און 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 עס איז דא א דאורייתא. אבער דו קענסט נישט זאגן אז מוז יעצט די סעקונדע מוז ער דאס טון און ער קען נישט. ער האט האט א גאס אוועק האט ער א צווייטע גמילות חסד. ס'איז דא ס'איז גמילות חסד איז מער א כללות'דיגע מצוה אויפן מענטש, מה שאין כן פריקה וטעינה איז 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 דא א חיוב אויף די אויף די זאך. יעצט אזוי, הלכה דא אין שולחן ערוך, אינטערעסאנטע הלכה, אז טאמער, האבן מיר שוין דערמאנט, אז טעינה איז קודם לפריקה, אז פריקה איז קודם לטעינה, משום צער בעלי חיים. שוין דערמאנט אנפאנג שיעור, א מענטש טרעפט צוויי בהמות, איינע דארף מען פורק זיין, איינע דארף מען טוען זיין, איז אלס צער בעלי חיים זאל קודם פורק זיין. שטייט אבער, אז טאמער יענער איז אים א שונא, שונא לפרוק, זאל מען קודם, שונא ליטעון, זאל ער קודם זיך אפגעבן מיט די שונא. פארוואס? ווייל ער דארף לכוף יצרו, א מענטש דארף זיך ברעכן די יצר הרע, יענעם האסט דאך א תאווה נישט צו העלפן, זאלסטו דיך ברעכן זאלסטו אים יא העלפן. פרעגט פרעגט די מנחת חינוך, וואס הייסט ס'דא א דין פון צער בעלי חיים? זאגט ער ס'דא צער בעלי חיים פון גוף און ס'דא צער בעלי חיים פון די נשמה, אז דו גייסט זיך נאך די תאווה אז דו לאזט דיין שונא אביסל ווארטן, אקעי כ'וויל דיך העלפן, אבער ווילאנג איך קען דיך לאזן ווארטן איז וועסטו ווארטן, דאס איז שוין א נפשיות'דיגע פראבלעם. זאגט די מנחת חינוך במילא איז כאטשיג ס'דא א מצוה צער בעלי חיים, אבער לכוף את יצרו איז פריער ווייל די יצר הרע, דער גרעסטע צער בעלי חיים דאך די יצר הרע, אים דארף מען דאך זיכער צוברעכן. וויאזוי וועט זיין מ'זעט א פרוי טראגן א פעקל? א פרוי טראגן א פעקל איז אזוי, מ'האט פריער געשמועסט אז ס'מוז זיין בעליו עמו, און איז אזוי, איז דא אבער אין דעם הלכה א וויכטיגע הלכה, אז בעליו עמו איז נאר ווען יענער איז מחויב צו טון, טאמער יענער איז א זקן, ס'איז א חולה, א שוואכע איד, א שוואכע איד, טרעפט א איד, ער איז צוזאמגעבראכן, מ'זעט ער קען זיך נישט רירן, און גייט צו איינעם, איך וויל דיך העלפן אבער דו ווילסט מיטהעלפן? ער זאגט איך וואלט דיך זייער גערן געהאלפן אבער וואס זאל איך טון איך בין א קראנקע מענטש איך קען נישט נישט הייבן זיינע פעקלעך, איז איז יענער יא מחויב, דארט זאג איך נישט בא עליו עמו, בא עליו עמו זאג איך נאר ווען יענער קען דיך העלפן און ער וויל נישט, יעצט זעסטו א אישה זיך שלעפן אין די גאס, א איד זעט א אישה מעג צוגיין זאגן זייטס מוחל לייגטס אראפ איך וועל אייך אהיימטראגן דאס פעקל. האסט געזען? האסטו דארפסטו העלפן. אבער דא איז נישטא די גאנצע דין פון בא עליו עמו, פארוואס? אזוי זאגן אלע, ווייל ער קען דאך, מ'קען דאך, ער טאר דאך נישט גיין מיט א פרוי צוזאמען טראגן א פעקל, במילא איז ער אזוי ווי א זקן חולה וואס מ'קען נישט, במילא אויב מ'זעט א פרוי זיך שלעפן מיט א פעקל וואס איז פאר איר צו שווער, איז נישט דא די דין פון בא עליו עמו און מ'איז מחויב זי צו העלפן זאל זיך זאל זיך קענען אן עצה געבן. א עוסק במצוה. איינער איז עוסק במצוה, למשל איינער פארט אין די וועגן, ער איז עוסק אין הצלה, צו ער איז עוסק אין חסד, א חסד דרייווער, איז די אלע זאכן עוסק במצוה איז איז ער פטור, און שטייט שטייט אין די ראשונים, און ס'ווערט גע'פסק'נט להלכה אזוי אז אפילו דארט ווי איז אפשר לקיים שניהם, לא הטריחו, מ'האט אים נישט מטריח געווען ער זאל טון אפאר זאכן אויף אמאל, אז יעצט עוסק במצוה איז איז ער פטור, הוא הדין אז עוסק במצוה דרבנן איז אויך אזוי די הלכה. הוא הדין ווען ער איז הליכה לדבר מצוה, אפילו יעצט טוט ער נאך די מצוה אבער איז אויפן וועג לדבר מצוה, דעמאלטס איז דעמאלטס איז ער אויך פטור. חוץ איין זאך, ווען מען גייט לערנען, אפילו ווען מען האלט אינמיטן לערנען, טאמער ס'איז א מצוה שאי אפשר לעשות על ידי אחרים, אויב ס'איז אי אפשר לעשות על ידי אחרים איז מען נישט מחויב מבטל תורה זיין, טאמער ס'איז אי אפשר, דארף מען יא מאכן ביטול תורה, פארוואס? ווייל די גאנצע סיבה וואס לערנט א איד? אז ער איז עוסק אין מצוה, זאגט ער, זאגט ער, איך טו דאך די רצון הבורא, טו איך די מצוה, די מצוה, אבער דו לערנסט, די גאנצע לערנען איז זאלסט טון מצוות, און במילא, און במילא ביסטו מחויב. טאמער א איד גייט אונטערוועגנס און טאמער וועט ער העלפן יענעם, ער וועט אים פארפאסן תפילה בציבור, איז דא קומט אויס פון הבאר היטב אז אז מען דארף יא, אז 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 מען דארף אים יא, אז מען דארף יא העלפן אפילו ער וועט פארפאסן פארפאסן די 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 תפילה בציבור. דאס פארשטייט זיך אז א כהן למשל אז דארט ווי מ'דארף עובר זיין אן עבירה צו העלפן, טאמער א כהן זעהט בבית הקברות איז נישט שייך, נאר מיר אלע פרקי טוהן נאר מעג מען. מסיים זיין שטייט דאך אז דער אייבערשטער איז דאך אויך מקיים די תורה, דאס שטייט דאך איבעראל, און בעטן דאך אז דער אייבערשטער זאל שוין מקיים זיין פריקה וטעינה, דער אייבערשטער זאל מיט אונז מקיים זיין די הקם תקים עמו, ס'זאל נישט קומען דריי וואכן, זאל שוין זיין ימי שמחה, זאל שוין זיין ירושלים עיר הקודש, בזכות לימוד התורה, בפרט אין די זומער ווען ווען ס'איז דא אזויפיל, ס'איז דא הזנחה, און מ'מאכט שיעורים, מ'איז מחזק תורה, זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל שוין זוכה זיין, זאל דער אייבערשטער מאכן מיט אונז עזוב תעזוב עמו, הקם תקים עמו, מ'זאל זוכה זיין צו משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. ניין. בשם אידישע טעם מיר שטארק באדאנקן הרב רוביטשער שליט"א פאר די היינטיגע שיעור. דערמאנט די עולם נאכאמאל אז ס'דא אין די זומער צוויי שיעורים יעדן טאג, היינט ביינאכט וועט זיין די שיעור דורך די סקווערע דיין, וויכטיגע שאלות בנוגע הלכות פאר די זומער, הרב הגאון רבי יחיאל מיכל שטיינמעץ, מיר בעטן יעדער זאל קומען משתתף זיין, איש את רעהו יחזק, יעדן טאג קומען צוויי מאל א טאג והגריסו יום ולילה, און ווער ס'האט נאך געלט געבליבן זאל מחזק זיין די אידישע תורה ספאנסערן שיעורים בזכות הרבים, טויזענטער מענטשן אין די גאנצע וועלט זענען זיך משתתף הערן די שיעורים, בארא פארק, וויליאמסבורג, פלעטבוש, געוואלדיגע זכות הרבים, די זכות זאלן אלע האבן א שמירה עליונה מן השמים. מנחה.